олук алгыһа. Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардыһан, алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын. Субу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойон, туойдаҕым буоллун оҕолоох доҕорбор. Түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, саха талыытын кытта саймайдаһар буол, үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскээ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс. Өй көмүс ордууну көҥүлүнэн үөрү, иэримэ көмүс дьиэни иилээн-саҕалаан тэнит. Сыһыы-сыһыы муҥунан сыспа сиэллээҕи сыттаан сырырҕат, хотон-хотон муҥунан хотор муостааҕы хото холбоотто. Бар дьоннор баттанар күннэригэр баараҕай баҕана буол, суон норуоккар солбонуйар күнүгэр суон дурда буол, хара норуоккар хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол. Саха айыы санна санаатын астыннаран саргытын салай, дьокуут омук сордоох олоҕун толкуйдаан дьолун туругур, үс дойду өйүн түмэн өрөгөйүн үрдэт. Айылат хаан аймаҕа аан ийэ дайдыттан арахсыаххар диэри абырыы сырыттыннар, күн айыы улууһа күн сириттэн күрэниэххэр диэри күрүө-хаһаа буоллуннар. Абааһы санаалаахха, түҥнэри өйдөөххө, үөдэн сүрэхтээххэ, хатан харахтан, хабараан майгылан, сытыы кылыс сыллан, бардамы бахтат, дохсуну тохтот, көлдьүнү күөй.